Jaa, ma olen selle peale siin pikalt mõelnud, mida Toni rääkis ja tegelikult, kui ma ei räägita, mida mina sellest arvan, mina näen seda, et meie liiduna loome oma süsteemi, oma selle pädevuse, põhimõtteliselt võtame selle riigisüsteemi põhimõtteliselt üle, teeme oma punktid, nii nagu Inseneriliidul oma punktid, et me loome selle ja meie ütleme, kes on pädev ja meil ei koti see riik, lihtsalt öeldes, kui nad on ebastabiilsed. Praegu me oleme selle riigisüsteemiga, aga mina olen valmis iga jumala peatöövõtja juurde minema ja ütlema, et näete, meie anname pabereid välja, meie koolitame, me garanteerime, et need tüübid midagi teavad, või siis naised, eks ole, et nad oskavad, nad on meie poolt koolitatud ja seda rauda taguma, et see on see tegelikult, kuhu me peame jõudma. Minu nägemus, Läänes see toimib, kuna see süsteemil kokku kukkunud. Meil kukkus see siin kokku, eks ole, 50 aastat. Seetõttu me üritame seda nii-öelda uuesti luua mingi, praegu riigi abiga, aga pikas perspektiivis ma näen, et meie peame selle asja nii-öelda oma kätte võtma ilma selle riigita, et kuidas see teoks saab, kindlasti on see keeruline, aga just, et meie oleme ise nii kõvad, mina ütlen, et me oleme nii kõvad mehed ja naised, et me teeme selle ise ära. Ei huvita. Et seda me peame tegema, mina näen küll seda niipidi. Aga jah, et eks sinna on pikk tee, aga kuskilt me peame alustama. Praegu me lihtsalt loodame kogu aeg sellele, et nii-öelda oleme selle riigiga kaasas, et oleme seal nii-öelda saba peal. Aga reaalsuses ma näen, et me peaksime selle asja teistpidi.